gua guys, Fasya Gadget guys. Oke, kali ini gua akan ngebahas tentang gimana perumahan di permainan Extreme Motor Beach guys. Oke, kita gaskan aja. Oke, sebelum nonton jangan lupa guys, like, comment, subscribe guys. Subscribe itu gratis guys, nggak bakal merugikan kalian guys. Tinggal pencet aja guys. Loncengnya juga guys, jangan lupa dinyalain guys, biar kalian tahu kalau saya upload berapa video guys. Oke, kita gaskan aja dulu guys. Oke, kita mau motor jangan lupa ini guys. Aja dulu gua akan ngasih tahu gimana tempat perumahan di permainan Extreme Motor Beach.